Rumphi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Polisi ya Ndirande mu mzinda wa Blantyre yatsimikiza za imfa ya anthu 7 pa ngozi imene yachitika mu msewu wa Magalasi dzulo. Anthuwa amachokera ku bwalo la masewero la Kamuzu kumene amakalandira chimanga chimene nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ikupereka kwa anthu. Malinga ndi wofalitsa nkhani za polisiyi a Maxwell Jailos, galimotoli linanyamula anthu okwana 37 ndipo mwa anthuwa, awiri ndi amene avulala modetsa nkhawa pamene asanu awathandiza ndipo awatulutsa kuchipatala. Boma lapeza matani 39,354 a fetereza mwa matani 104,845 omwe akufunikira mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino. Fetereza amene wapezekayu akuyimira 38% ya fetereza yense amene akufunika ku ndondomeko ya AIP ya chaka chino kuti iyende bwino. Izi kudza pamene nyengo ya mvula yayamba. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu lipoti ili. Poyankhula pa mkumano wa atolankhani Lolemba mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona za malimidwe a Sam Kawale ati feteleza okwana 102,845 metric tons ndi amene agulidwe kuchokera pa mndandanda wa zachuma wa chaka chino ndipo feteleza wina okwana 2,000 metric tons ndi ochokera chaka chatha. A Kawale ati feteleza wambiri akhalebe akubwera mdziko muno chifukwa anthu amene amayenera kubweretsa ali naye kale mosungira fetereza mdziko momuno komanso ku Beira. Malingana ndi a Kawale, boma chaka chino likuyenera kugula fetereza 64,130 metric tons ndipo 20,000 metric tons apereke ndi a bungwe a revolving fund pamene 44,130 akhala akubweretsedwa mdziko muno ndi makampani amene anapatsidwa mwayi kuti abweretse fetereza chaka chino. Kuphatikiza fetereza amene ifeyo tili naye ngati unduna wa zaulimi kudzera ku Smallholder Revolving Fund komanso makampani amene apereke fetereza, pali fetereza okwana 143,448 metric tons, 72,900 metric tons ndi urea, 72,400 tons ndi NPK. Koma fetereza amene akubwera amene ali ku madoko ngati Beira, Nacala komanso Dar es Salaam amene akubwera ku Malawi kunoko ndi 137,470 metric tons ndipo 54,200 ndi urea, 83,140 ndi NPK. Wapampando wa komiti yoona za malimidwe ya ku nyumba ya malamulo a Sameer Suleman ati ndi zomvetsa chisoni kuti boma likuonetsa atolankhani fetereza amene sanalipiridwe. Katswiri pa zaulimi a Horace Phiri anati anthu mdziko muno akhale ndi chiyembekezo kunena kuti zonse ziyenda bwino pa mndandanda wa fetereza wotsika mtengo. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera akuyembekezereka kukhazikitsa mndandanda wa fetereza otsika mtengo wa chaka cha 2024-2025 sabata la mawa ndipo zambiri zokhuza tsikulo sizinadziwike. Tibweranso ndi nkhanizi posachedwapa. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw forward slash e dash edition and subscribe to e-Times, the electronic version of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. E-Times. It's about time. Welcome to Premier Bet. You have tried the rest. Now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. My bridal shower. That special day that every woman has her moment to dazzle. On this memorable day, every woman wants to wear that outfit that will make her shine. For my special day, only Sunshine Soap can bring out that special shine in the fabric that leaves a lasting impression. Gwiritsani ntchito Sunshine Soap masiku omwe mufuna kuwala. Kupitirira ndi nkhani zathu, anthu aulumali osiyanasiyana akupitirira kukumana ndi mavuto mdziko muno. Pakadali pano boma labwerezanso kulimbikitsa mgwirizano polimbana ndi mavutowa. Mlembi wamkulu mu unduna oona kuti palibe kusiyana pakagwiridwe ka ntchito pakati pa amayi ndi abambo, Kanetha Semphere Mgala, anena izi pa maphunziro owunikira mfundo zothandizira anthu olumala mdziko muno. Brenda Kayo walemba lipoti limene akuwerenga Pemphero Malimba. A Mgala anati anthu aulumali amakumana ndi mavuto osiyanasiyana, kuphatikizapo kusalidwa, ndipo izi zimawalepheretsa kutengapo gawo pa ntchito ya chitukuko cha dziko. Apa iwo apempha anthu mdziko muno kuti adzipereka mpata kwa anthu aulumali kuti adzitengapo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Ife ngati dziko sikuti timangokhala patokha, komanso timasayinirana zinthu zosiyanasiyana, migwirizano yosiyanasiyana yoonetsetsa kuti anthu aulumali akusamalidwa, komanso osati kusamalidwa kokha, komanso akutengako gawo pa chitukuko cha dziko. Mawu ake, mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi, a Simon Munde, apempha boma komanso magulu okhudzidwa kuti adzilola anthu aulumali kutengapo gawo popanga ziganizo pa zinthu zosiyanasiyana. And kwa ife chimene chimapweteka nchoti ndiye kuti munthu wolumala akuyenera kukhala moyo wodalira. Pamene munthu wolumala akukhala moyo wodalira, ndi kukhulupirira kwambiri kuti chimakhala chipsinjo ku banja limene anachokera, chimakhala chipsinjo even ku dziko limene. And chimenechi nchinthu chimene ndikukhulupirira kuti boma limakhala kuti likuluza kwambiri pamene munthu wolumala sakutenga nawo mbali pa chitukuko. Maphunzirowa abweretsa pamodzi anthu ochokera kumbali ya boma, zamaphunziro, mabungwe omwe si aboma, ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo maufulu a anthu aulumali m'magawo osiyanasiyana. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission lachenjeza sukulu zimene zimalembetsa mayeso akunja kuti zisiye kulipiritsa ndalama za mayeso zowonjezera. Komishoni yati kulandira madandaulo kuchokera kwa ophunzira amene akumalipira ndalama za mayeso ku sukuluzi pamwamba pa ndalama za mayeso zimene amapereka ku mabungwe olembetsa mayesowa. Pakadali pano akuluakulu ku CFTC achenjeza kuti sukulu zochita izi zizifunsidwa kulipira chindapusa. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mripotiri. Wofalitsa nkhani za bungweli a Innocent Herema anati bungwe lawo ndilodzipereka poonetsetsa kuti ophunzira sakukakamizidwa kulipira ndalama zambiri za mayesowa. Tikaona malamulo, tikamaliza kapena tikapeza kuti kampaniyo ndiyolakwa, timapereka ma orders osiyanasiyana. In this case, skuluyo ipereke chindapusa mpaka 10% ya ndalama zimene imapeza pa chaka. Kudzera mukalata, mkulu wa bungwe la Lloyds Vincent Nkhoma wati kafukufuku wawo waonetsa kuti sukuluzi zimapereka nthawi yochepa kwa ophunzira kuti alipire mayeso awo, komanso kutumiza ndalamazi ku mabungwe olembetsa mayeso akunjawa, zimene pamapeto ake zimapangitsa kuti ndondomekoyi ikhudzidwe ndi kutsika mphamvu kwa ndalama yakwacha. Apa iwo walangiza sukuluzi kuti zidzipereka nthawi yokwanira yoyendetsa ndondomeko yopereka ndalamazi. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe ati chenjezoli lafika pa nthawi yake. Ndi ganizo labwino limene a Fair Trade ali nalo, koma ayang'anirenso magawo ena amene angathe kubwera, osati chifukwa chakufuna kwa ena akasukulu, koma chifukwa chonena kuti mkati mwa period imene ana akulipirira ndalama zawo za mayeso, kwacha yagwa. Ndiye kuti ndi anawo amene akuyenera kuti awonjezere pa ndalama zimene akuyenera alipire za mayeso. Koma muzonse tinene kuti ndikoyenerera kuti ena akasukulu akhale ndi dongosolo lokhazikika. Bungwe la CFTC lidakhazikitsidwa kudzera mu CFTA Act ya mchaka 1998 kuti lidziwunikira momwe ochita mabizinesi akuyendetsera bizinesi zawo. Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP yalangiza Malawi kuti kusasiyana zipani, kusiyana zipani za ndale kusawagawanitse kapena kuwadanitsa. Akuluakulu ku sinodi iyi ati kugawanikaku kumaonekera kwambiri pa nthawi yokopa anthu. Patience Tunda wadzaniza mbiri. Izi wanena ndi moderator wakale wa Sinodi ya Livingstonia, Mbusa Ruben Msoya, yemwenso ni mbusa wa mpingo wa Katawa CCAP, pamwambo othokoza Mulungu pazokolola. Mawu awo, a Msoya anati pali kufunika kuti pakhale bata mu nthawi yokopa anthu kuti anthu azavote, popeza ndi ufulu wa Mmalawi aliyense kusankha mtsogoleri wakumtima kwake. A Msoya anaonjezera kuti atsogoleri azipani asamakhale patsogolo kugawa Malawi poyankhula zinthu zomwe zingabweretse chisokonezo. Pa zamwambo othokoza Mulungu pa zokolola, Abusa Msoya anati amakhala ndi tsiku limodzi lomwe akhristu awo amabweretsa pamodzi zokolola zawo zomwe zimaperekedwa kwa osowa. Zazipani zisatigawe, ndi Amalawi ndithu, kaya wina ali kumpoto, kaya kumwera, kaya kuchokera pakati, tonsefe ndi Amalawi. Nthawi ya makampeni kuzafikira nthawi ya chisankho, tikhale ndithu tikukondana ngati Amalawi, family imodzi. Mutha kukhala wa DPP, MCP, AFORD mbanja limodzi, zitha kutheka. Komano tisafike poti tagawana chifukwa cha zipani, ndoti tikulakwisa. Mmene takhalira kufika pano, democracy inalowa ndikanthawi ndithu. Tionesa panopa Amalawi, tionese kuti tinakhwima pa democracy. Kumbali yake, wapampando wa komiti yomwe imayendetsa mwambo othokoza Mulungu pa zokolola, a Moren Phiri, anati akhala pansi ndi kufufuza anthu ovutika amene akufunika thandizo mdziko muno. A Phiri anati anthu apereka ndalama, chakudya komanso zovala. Nthawi zonse, chaka ndi chaka, tikangopeza zokolola zimene tazipeza, chilichonse chimene tingachipeze pakongavuna fa, pamabwera zinthu zosiyanasiyana, pamabwera malaya, pamabwera chimanga, pamabwera nyemba, pamabwera zinthu zonse timagawa. Tili ndi mwambiri mopita ngati sinodi, mwambiri mopita, komanso anthu amene amakhala around Katawa CCAP, not akatawa CCAP ngati akhristu akatawa, koma wina aliyense amene tikuona kuti uyuyu tikoza kumuthandiza, timathandiza. Sitimagwirisapo ntchito china chilichonse mmene tatengerapo ngati church, koma zonse timakapereka kwa anzathu amene tikuona ngati ndovutikirapo. Kupatula kupempherera zisankho, mpingo wa Katawa unapemphereranso chitetezo cha dziko lino, ntchito za umoyo komanso maphunziro. Mizinda yambiri ya dziko lino ati kusowekera ngalande za madzi zimene zikuoneka anthu zikuika anthu pachiopsezo. Izi ndi malinga ndi mkulu wa bungwe la Habitat for Humanity, a Victor Mhango. A Mhango amayankhula izi pamwambo wokhazikitsa ntchito yolimbikitsa ukhondo ya Urban October mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba afotokoza. Mkulu wa bungwe la Habitat for Humanity Malawi, a Victor Mhango, anati Amalawi ambiri ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komanso kufala kwa matenda osiyanasiyana monga kolera mnyengo ya mvula, pamene ngalande zimene zilipo sizisamalidwa. Choyamba ndichoti ngalande tilibe zokwanira, and kumene kuli ngalande sitikuzisamalira ngalandezo. Ndiye nchifukwa chake lero tinakumana pano kuti tikumbusane kufunikira kuti tizisamalira ngalande zathu, komanso kukumbusana kuti aliyense amene ali ndi nyumba akhale ndi ngalande, komanso amene akuli ngalandezo azizisamalira, komanso tigwire ntchito limodzi, aboma, asite, ife amabungwe, makamaka achinyamata atengepo gawo loyonesesa kuti kumadera kumene tikukhala kukusamalidwa. Mlembi wamkulu mu unduna za maboma ang'ono, a Elizabeth Komani Chindevu, anati undunawu ugwira ntchito limodzi ndi makhonsolo osiyanasiyana ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ukhondo. Ngati boma tilumikizana ndi makonsolo onse kuti makonsolowo atengeponso gawo lalikulu poonetsetsa kuti akupereka zida kapena malo oyenerera kuti zinyalala zizikatayidwamo. Phungu wa dera la kumadzulo kwa mzinda wa Lilongwe, a George Zulu, Anati anthu mdera lake ndi odzipereka pothandiza pa ntchito yopititsa patsogolo ukhondo mderali. Mwambo unachitika pamutu woti "Youth in Action: Clean Cities, Resilient Communities, Proper Waste Management, a Catalyst for a Functional and Improved Drainage Systems" mchingerezi. Ntchito yomanga msewu wa M1 ndi chitukuko chimene Amalawi ambiri akhala akudikirira, koma fumbi limene likudza kutsatira ntchito yomanga msewu layika pa chiopsezo miyoyo ya odwala pa chipatala chaching'ono cha Jalawe mboma la Rumphi. Samkalimira anali mderali ndipo akufotokoza. Chipatala chaching'ono cha Jalawe chomwe chili m'mapiri a Chiweta m'boma la Rumphi chili chabe malipande ochepa kuchokera mu msewu waukulu wa M1 umene pano ntchito yomanga ili mkati. Ntchito yomanga msewu wa M1 ndi chitukuko chabwino chimene sikuti chipindulire anthu ozungulira chipatala cha Jalawe okha, komanso anthu ena mdziko muno. Msewu wa M1 wakhala ukuika pa chiopsezo miyoyo ya anthu ochuluka kamba kuti udawonongekeratu, ndipo kuukonzanso ndi chikondwerero cha Amalawi ambiri. Komano pomwe ntchito yomanga msewuyi idzafike kumapeto, ngati sipapezeka njira yothetsa mavuto ena omwe alipo pano, ndiye kuti Amalawi ochuluka akhala atabwira fumbi lochuluka zomwe zingaike miyoyo yawo pa chiswe, makamaka pa nkhani za umoyo. Tinapita ku chipatalachi komwe tinakhala pamalowa kwa ola limodzi, komanotu pa nthawi yomwe tinali pa chipatalachi tinabwira fumbi lochuluka lomwe lina limakhalirira kummero komanso pathupi ndi pa zovala zathu. Zipupa za chipatalachi zili ndi fumbi, mipando yokhalapo ngakhale katundu wina wa chipatala kuphatikizapo mankhwala zinali ndi fumbi lokhalokha. Fumbi litu likudza kamba ka ntchito kuchokera ku ntchito yomanga msewu omwe ukudutsa pa chipatalachi. Chipatalachi chomwe chili ndi chipinda kumene amayi amakachitirako chili ndi anthu awiri okha amene amakolopa ndi kukonza zina ndi zina, koma ukaona mmene pa chipatalachi pakuonekera ukhoza kuona ngati anthu amenewa sakugwira ntchito. Pamwamba pa chipatalachi pali masola, komano malingana ndi akuluakulu pa chipatalachi sagwira ntchito masolawa, makamaka fumbi likadzadza pamwamba pake. Mfumu Mtembelembe yati chitukukochi nchabwino ndithu ngakhale pali mavuto. Msewu ukubweresaso fumbi lomwe likhoza kutiwononga miyoyo yathu. Kodi si mmene zimayenera kukhalira, kunena kuti kukamachitika ntchito zomangamanga makampani azionetsetsa kuti ayika ndondomeko zabwino zoteteza anthu pa nkhani za umoyo kapena kuvulazidwa kumene? Wapampando wa komiti ya za umoyo pa chipatala cha Jalawe a Lloyd Halawa anati adakadandaula ku kampani yomwe ikumanga msewu ya China Henan International Company Limited, komano akuti sadalandire thandizo kwenikweni. Timawafotokozera kuti ndiye vuto ili lakula, koma iwowo sakuvesa ndithu ndithu kuti iwowo avese kuti ndiye ichi cha anzathu akunena ndi chabwino, ayi. Dotolo wamkulu pa chipatalachi a Kennedy Nyirenda nawo akudandaula. Fumbi limeneli ndi zoti mthupi mwathu sizimakhala zinthu zabwino yayi. Monga zaumoyo timalimbikisa ukhondo, ndi fumbi limene zimapangisa kuti tizigwira ndi matenda osiyanasiyana, makamaka matenda okhuza chifuwa ndi chimfine zimatha kutigwira chifukwa cha fumbi limeneli. Mfumu Boliwoli yakuderali yati kudzera m'mikumano ya zachikhalidwe adayeserapo kunena kuti auze anthu kunena kuti azikatunga madzi pamutu ndi kumakathira pa msewu kuti mwina fumbi lichepe, koma izi zinakanika. Mfumuyi yati anthu kuderali akufuna kuti kontalakitala yemwe akumanga msewuwu achite chothekera kunena kuti achepetse fumbi lomwe likudzala pa chipatalachi. Mkati muchipatala muja muli mankhwala amene amasungidwa, ndiye kumapezeka kuti fumbi limazakhala mu mankhwala aja, kaya ndi makatoni kaya ndi mabotolo. Tsono zimakhala zimapereka nkhawa kuti nanga mankhwalawa akupezekanso kuti ali akupezeka kukhuzananso ndi mabotolo ndi mankhwala amene madotolo akupereka, nanga chipereka chimene chingachitike pamene penji. Mmodzi mwa akuluakulu a kampaniyi yemwe amaona zokhudza chitetezo Komanso zachilengedwe ndi anthu a David Hayward anati ayamba kale kupeza njira zomwe zingathetse vutoli, ndipo akuti akumathira madzi katatu pa tsiku, komanso akuti akufuna kuyika mahampu kuti galimoto ziziyenda pang'ono-pang'ono zikamadutsa pa chipatalachi. What they do is that they're spraying water on the road three times a day. Chomwe tikupanga, tikumathira madzi katatu pa tsiku. Tikutenga vutoli ngati lofunikira kwambiri kukonza, koma mwina anthu ena atha kuona mosiyana. As we do. So we have to keep chasing. Anthu omwe akuyenera kuyenda chetezo pa nkhani zomangamanga sikuti ndi okhawo ogwira ntchito ku kampani, komanso akuti anthu amene azungulira dera lomwe ntchito yachitukuko ya zomangamanga likuchitika. Ofalitsa nkhani ku bungwe la National Construction Industry Council a Lyford Gideon akuti bungwe lawo limayembekezera kunena kuti makampani akuyenera kutsatira malamulowa popanda kusokoneza ndi cholinga chakuti ntchito yawo amalize bwino. Tikuganiza kuti mwina mulingo wa madzi umene amatsira pa contract iyi zikutengana ndi mitengo imene anagwirizana mu contract iyi, chifukwa kuthira kwambiri madzi kapena kuthira madzi ochepa zikutengana ndi kuti munagwirizana zotani mu contract iyo. Komabe ifeyo ngati NCIC tili tcheru kuonetsetsa kuti contractor ina aliyense akutsatira ndondomeko zimene anagwirizana pa ntchito zomangamanga ndi amene ali ntchito ya client kapena kuti mwini wake wa ntchito. Izi zili chonchi kuti tionetsetse kuti ntchito zomangamanga mu Malawi muno zikupita patsogolo komanso zikupindulira eni ache a Malawi. Boma la Malawi likumanga msewu wa M1 kuchokera ku Lilongwe mpaka kukafika ku Chipeta ku Rumphi ndi ndalama zokwana €117 zomwe zikuchokera ku European Investment Bank. Chitukukochi ndi Amalawi ambiri akhala akuchiyembekezera, koma vuto pano nkunena kuti anthu ozungulira chipatala ching'ono cha Jalawe nkutheka siokhawo omwe akubwira fumbi, komanso omwe akukhudzidwa ndi ngozi zina zomwe zikudza kamba ka ntchito yomanga msewuwu. Kuyambira ku Lilongwe kukafika ku Rumphi, msewu omwe kumangidwawu ukudutsa sukulu, mizikiti, matchalichi, midzi komanso nyumba ndi zomangamanga zamakono zosiyanasiyana m'mbali mwa msewu. Nkutheka kuti anthu mazanamazana atha kudwala kamba ka makontalakitala ena omwe mwina sakutsatira malamulo a zomangamanga komwe ntchito yomanga msewuwu ili pakalikiliki, chitukuko chomwe nchofunikira ndithu. Nkhani zomwe zikumatisanasiyane na mitu yake: anthu 7 amwalira pa ngozi ya pansewu mu mzinda wa Blantyre. Boma silinapezebe fetereza okwanira ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino. Ndipo mulipoti wathu wapadera Sam Kalimira akuyang'ana vuto limene chitukuko chomanga msewu chabweretsa pa chipatala china m'boma la Rumphi. Munali ndi ine Elvis Sowawa. Excellent customer service is our goal. Contact Customer Experience Center for inquiries, complaints, booking of adverts and other services. The European Union in Malawi is convinced that growing Malawi together has to bring sustainable growth. Working together with a range of partners, EU projects support land conservation, soil fertility restoration, water and watershed management, and community regeneration of local species. Zimene umasungitsa. Yatsani moto, ikani poto, tiphike nsima. Ufa wa Sunshine manipasa mphava mai, ndiye musaphikile wina, mungadigwetekese mima. Lelo la Sunshine kuwala twantwan, looking so fine fine, kukhuta pam pam. Ufa wa Sunshine ndikawawa, ndikawawa. Ufa wa Sunshine ndikawawa. Wawa ndinyatwa, ndinyatwa. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Illovo sugar. The beautiful smell of zitumbuwa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when mother brought out her secret weapon, the Illovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious food she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Illovo sugar. Illovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Illovo Sugar, teke teke mpamvu. As a child growing up, I always remember starting each day with a Trench town, uptown, yeah, yeah. Trench town, oh. I ain't wanna stress no more, no, no. Trench town, uptown in the building. Yeah. I ain't gonna stress no more, no, no. I'm just gonna live my life, yeah, yeah. 'Cause where I come from, where I come from, oh. Life is tough, my brother, yeah, yeah. Why should I live my life on the law when all these blessings follow me, go? Yeah, I work hard for this money I got. I put the time and the rest on car. I ain't gonna stress no more, no, no. I'm just gonna live my life, yeah, yeah. 'Cause where I come from, where I come from, oh. Life is tough, my brother, yeah, yeah. I don't live my life for one other man, no. So whatever I say is a go, go, go. Pay no mind to a bad mind, no. I don't need nobody, I just need my God. Ah, yeah, yeah. You pick me up from the gutter, yeah, yeah. You put me up on a plane, yeah, yeah. Now I'm living overseas, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. He can do what no man can do. Look at me and you. There's nothing that my God can do. Ah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. He's the reason I'm leaving, yeah. Psyche leaving love is, yeah. I ain't gonna stress no more, no, no. I'm just gonna live my life, yeah, yeah. 'Cause where I come from, where I come from, oh. Life is tough, my brother, yeah, yeah. It's tough, my brother, yeah. Kuchokela ku Malawi, South Africa ku Manchester, antutokotoko kundijeda, ati iwe fela, timaisa ndiwe breda. Pano silent simuhala, heve kuzifila. I didn't come to no playground, I've been low key on my grind, cooking more sound. You know I gotta get my bread up, won't nobody get it for me, the family depending on me. You know everybody got a life right, life right. And I'm just tryna make sure that I act right, act right. So that for my people I'ma do right. Make sure that everybody gon' be alright, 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 baby, no, no doubt. What's up, take a hit for the top. Le, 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 MJ with a drip, with a drip. You don't know what it is, it is what it is. No more, no, no. I'm just gonna live my life, yeah, yeah. 'Cause where I come from, where I come from, oh. Life is tough, my brother, yeah, yeah. Mulungu oyanka, oyanka, Yahweh. Ndinu Mulungu oyanka, oyanka, Yahweh. Ndinu Mulungu oyanka, oyanka, Yahweh. Ndinu Mulungu oyanka, oyanka, Yahweh. Sindidabwisa moyo wanga, ndimapemphera koma kutini kana chuma ndisilo mbanja mwanga teile kusala kudya kufunitsitsa yawe ndili ndi mwana. Yehova wanga, kwa inu sindidzasowa, pangaralike yawe mutsandiyanka. Abulahamu, Sara analibe ana, koma atakalamba yawe mudawayanka. Ndinu Mulungu oyanka, oyanka, Yahweh. Oyanka, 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 Yahweh. Ndinu oyanka, oyanka, Kuyambira kale kale ndili wang'ono, Yehova, simunandikhumudwitseko. Ndikukudziwani ngati Mulungu woyankha, opereka nthawi yake. Kunali Hana wasekedwa ndi Penina, munamuyankha namupatsa mwana. Ndichifuwa ndikubwera inu Yehova, nyengo zanga tandiyankheni. Oh, Inu Mulungu, oyanka, inu Mulungu. Tikulandireni ku programu ya lero ya Kwagwanji pano pa kanema wa Times. Dzina langa ndi Elvis Wahowa. Tili pano tisanthule nkhani zimene zili mnyuzipepala za Daily Times komanso Nation. Mlendo wanga ndi Wanango Wachifulumira, mmodzi wa anthu amene timachita naye ntchito imeneyi pano pa programu ya Kwagwanji. Wanango, tikulandireni ku programu ya Tathokoza kwambiri. Nkhani yayikulu imene nyuzipepala zimenezi ndiyokhudza ndithu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Boma linachititsa msonkhano wa atolankhani dzulo. Anduna za ulimi ndi olankhulira boma ndi amene anatsogolera msonkhano umenewu, ndipo anafotokoza kunena kuti angopeza ndithu fetereza ochepa chabe kuyerekeza ndi fetereza yense amene akufunikira ku ntchito imeneyi. Choyamba, tikamamva zinthu ngati zimenezi, kapena Amalawi akamamva zinthu ngati zimenezi mvula itayamba kale, chifukwa paja amene alengeza kuti mvula yayamba, inuyo mmachilandira motani chinthu chimenechi? Mukamamva akamayankhula motere nthawi chile chinthu chitayamba? Makamaka ndinene kuti ndizodetsa nkhawa kwambiri komanso zomvetsa chisoni, chifukwa chakuti Tisangoyang'ana kuchedwa kwa chaka chino chokha. Na kwa zaka 4 zapitazi ndondomeko imeneyi yakhala ikukumana ndi mavuto ochuluka, komano mukayerekeza ndi chaka chatha, chaka chatha chinali chaka chimene mavuto adafika posauzana. Anthu ambiri amazapeza mwina kuponi yoti akagule fetereza nthawi yoti akukolola, kuponi imene sikanatha kugwira ntchito ina iliyonse, mwina kapena kukalimira kudimba. Koma cholinga chake chenicheni cha program imene kapena ndondomeko imene ndi choti chithandizire kuchulutsa ulimi. Pofika tsiku ngati la lero anali atapeza fetereza okwana 70%, amene tikunena kuti 7 mu fetereza 10 amene amafunika. Koma ngakhale anapeza 70%, kunena kuti kunali cha mavuto. Ndiye chaka chino tsiku la lero kuli 40%. Muyembekeze kuti mavutowo achuluka kwambiri. Fangakhale pa theka la mmene anapezera chaka chatha pa tsiku la lero, sitinafike. Vuto lalikulu mwina tinene kuti ndi boma kusafuna kuphunzira pa mavuto amene tinali nawo mbuyo. Fa chinthu cha nzeru chimene amachita munthu, tonsefe ngati anthu, tikati anthu tuphatikizapo ndi ma system omwe kaya ndi kampani, sitilephera tsiku limodzi kukumana ndi mavuto, sitilephera tsiku limodzi kuphunthwa kapena kulakwitsa, kapena kulephera kumene. Kulephera kumene. Komano chimene amasiyanitsa anthu kuti uyu mwina umunthu kapena nzeru zilimo poyerekeza ndi uyo, ndi mmene waphunzirira ku mavuto amene unakumana nawo. Kaya mavuto unapangitsa ndiwe, kaya anabwera munjira ina yake koma unalephera kuthana nawo, koma chimene chimakupatsa kukhala wanzeru kapena wa umunthu ndi kuphunzira kuti vuto ilili linabwera chonchi chonchi chonchi, likati lizabwerenso I think itaphunzira machitidwe ake zachita motere. Inu mutanthauza kuti kukonzekera ndi kumene kumavuta. Kuvuta. So kuti tiyang'ane nkhani ya fetereza amene timadziwa kuti amagulidwa, amayenera agulidwe kapena amagulidwa mu ndalama za kubukisa ntchito ndalama zakunja. Boma la ku Malawi lili ndalama zakunja zogulira fetereza, amachita chopempha. Inu mukamaona zinthu zimazoona bwanji? Zimayenda motani? Malingana ndi ndondomeko imene akhala kugwiritsa ntchito, akamafuna kugula fetereza ameneyo kawiri kawiri, chifukwa choti amakhala ochuluka, amagula mwina straight kwa makampani amene amapanga akunja. Mwachidziwikire kampani imene imapanga fetereza yakunja singafune Malawi kwacha. Akapanga nayo chani? Palibe nayo ntchito. Eda iwo akufuna ndalama imene imatha kupanga malonda pa dziko lonse la lapansi, imene pakali pano ndi mwina dola, kaya euro, kaya mwina pound, mwina yoni. Komano apart from ma currency amenewo, ndiye mwachidziwikire ambiri amakonda dola ifa ndi imene imayenda kwambiri. So sangalole kuti inuyo muzikagula pakwati nawo. Vuto latipeza ife, nkhani ya madolaziyo tilibe. Nkhani yake tilibe chifukwa chani? Ndi za zodziwikiratu, tilibe upangiri umene ungatipangitse kapena tilibe chinthu chimene chingatipangitse kuti tipeze ndalamayo. Chifukwa kuti mupeze ndalama imedza sikungokhala kuti ungopatsidwa zopatsidwa, sitingakwanitse chilichonse. And chifukwa ngakhala anthu okuthandiza mu mphawi wako kanyumba amakhalabe ndi malire kuti akwinaku muchita nokha. So ifeyo tilibe ndondomeko imene tinakhazikitsa pakali pano kapena chinthu chimene tingadalire kuti chitipatse makobiri, makobiri akhale m'madollars, tilibe. So nyengo wa program iyi mwachidziwikire ikumana ndi mavuto kwambiri. Nchifukwa chake mutamva Samukawale amene ali anduna azaulimi amanena kuti ya ifeyo panopa chimene tikupanga, tufa tigule kumakampani ngati amene amagulitsa edi, amene angalole kuti atenge kwacha, chifukwa iwo malonda awo ena amapanga dziko muti momuno, so akhoza kugwiritsa ntchito kwacha. Nawo makampani amene adza kunena kuti nafenso fetereza ndenduwe, komano Dzakuleni, dzatipatseni kenakake kuti mutenge. Wangomsunga. Mhm. Chifukwa ngakhale tikunena kuti ka 40% ka wafika, komano mukamvera pasi pasipo, tikukhala ngati tili ndi 2000 metric tons yokha imene akhoza kugawadi kwa lero kwa anthu, imene inatsala chani chaka chatha. Komano enawo kukapa 40%, matanzi enawo amene akunenedwa ndi matanzinso oti ali kale ali kwa anthu amene akufunika kuti akapatse makobiri kuti ata atenge fertilizer. So pakali pano mwina percent imene tinayo ya fertilizer, ka tikayang'ana ma metric tons amene amafunika kandi 104 metric tons a subsidy, ndiye kuti mwina tili ndi 0.1 or mwina 1%. Eh? Ngakhale ndondomeko itati ikuyamba wiki yamawa, ifakhala ngati wiki yamawa kufuna ipange launch, muona kuti tikuyamba pamene zinthu zofunika kuperekedwazo, makamaka fertilizer, mwina mbewu zilipo, fali amaperekanso mbewu, mwina ziweto nkukhala kuti zilipo, koma ku nkhani ya fertilizer imene ili imatenga ndalama zochuluka palibepo. Chabwino, tiye tiyang'ane ma local solutions ku nkhani ya fertilizer. Kumalawi kuno kuli anthu amalima ndipo amapanga okha fertilizer, aliko ndipo amagwiradi ntchito, mundivomereza. Yes, ndaonapo ndithu anthu ena ake akupanga fertilizer osiyanasiyana. Tilinso ndi masukulu azaulimiwo ndi zina zotero. Wana. Taonekanipo ndi pamenepopo, why is it kuti masukulu athu, alimi athu, boma lathu likulephera kupeza mayankho amomuno ku nkhani ya fetereza, kukakamira kugula fetereza kunja, pamene nzachidziwikire nzikuonekati kuti zikukanika izizi? Yeah, funso labwino kwambiri. Yankho langa loyamba ndinene kuti njira nthawi zina zotulukira mavuto amene tinawo kumalawi kuno, anthu ambiri amazidziwa, anthu ochuluka amazidziwa. Malawi muno muli akadaulo. Tamvapo mbuyo mukuti talemba zima document like Vision 2020. 2020 inapita, sitinapindule. Koma chi Vision 2020 chomwecho timamva kuti ndi chimene anzathu aku Rwanda Anachitenga. anabwera nozaphunziraphunziramo zinthu, kunena kuti koma ichichi kuti tichigwiritse ntchito, ande kuti titukuka. Tikunena pano Rwanda ndi dziko limodzi limene likuthamangisana ndi maiko ambiri pa nkhani yacha Yachitukuko. zachuma. So kusonyeza kuti choti chotsa mavuto timachidziwa, koma nkhani imene kutivuta kumalawi kuno ndiyakuti zinthu zimene zingatichotse mavuto ndi zinthu zimene zikufunika sacrifice. And now sacrifice yayikulu ya zinthu zimene zingatichotse mavuto ili kwa anthu amene ali m'maudindo. And chifukwa ndi zinthu zoti kuti tilowere mbali imeneyo, zambiri amene ali maudindo amene akupindula ndi izizi zimene pa Chingerezi ngati broken system, amenewo ndiye kuti asiya kutani? Kupindula. Kupindula. So tili ndi ma broken systems adala. Sochita kupangira. Ochita kwayita dala ndithu. Mwinanso kapena ukadaulo ulipo oti timachepedwera, komabe nimene ifa tikalitenga dziko lomweli, anthu ake ndife omwefe. Malawi momuno munali mafactory ambirimbiri amene timapanga zinthu muti momo. Sindikukhulupirira kuti m'bado umene udza unatheratu umene umadziwa kuti factory imayenda chonchi. Alipo ndipo akhala akusiyira nzeru anthu ena. Eh? Komano tinabweretsa ma broken systems amene amapindulira anthu amene ali macha maudindo nawo. Kuti tachotse ma broken systems amene azi, ambiri amakhala jenkha kapena alibe chidwi, chifukwa choti akuzoti kungochotsano ichi ndi chinthu chimene chiti chipindulire mtundu wa Malawi eti tonse, na amapindula kaya tiziyenda pang'ono pang'ono, koma peza kuti aliyense akutani? Akusuntha. Komanso ndiye kuti iwo akhala ngati atani? Abwerera, chifukwa akhala akupindula mosakhala bwino pa njira imene ndiyotani? Yolakwika. So nchifukwa tiona kuti mavuto ambiri amene timaona, kuti muzaonesese, muzaona kuti mavuto ambiri anthu amaziwa kuti vuto ili lilipo, vuto ili linabwera facha chakuti, vuto ili kuthana nalo kwake ndi kwakuti. Choyamba mwina ndi subsidy amene tikulimbana naye apa. Amaziwa kuti subsidy yo kwa zaka zingapo zimene tayendesayo sanatipindulire. Tiye tinene zoona, sitikupindula. Nzoona. Chifukwa panopa tikunena 20% ya population ili ndi njala. Eti? Tikati njala, tikunena fa njala ndiye kuti ndi ambiri. Mwina 80% tili ndi njala. Tonsefe tili ndi njala. Komano tunena amene akusowera tupota pogwira. Eti? 20%. Pamene nafe anjala zoti mwina tidya koma osakhame timafunira, ndiye ndi ambirimbiri. Now mukuti muone phindu lanileni la chimenechichi palibepo, chifukwa chaka chilichonse tikupereka ndalama zambirimbiri, mabiliyoni, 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 eti, aulere, amene pobwera turnover yake kapena kupindula kwake sikutani, sikukuoneka. Njira yeniyeni yofunika kupanga, anthu amadziwa kuti chichi ndimene kuta kuchithetsa, kuchithetsa tipeze njira ina imene ikhoza kupindulira. Mwina njira yabwino tizikaphunzira mbuyomo, kunali ma farm club amene anthu amapereka, amapatsa zipangizo, koma osati zaulere, koma pachani, pangongole, chifukwa sizingatheke boma kumangopereka zinthu zaulere. Andi munanena kale kuti boma ili ndilopanda ndalama. Tilibe forex. So pano zinthu zaulerezo ndalama zake muzitenga kuti? Eh? Kuti muzingopereka zaulere, zaulere mpaka liti? Ndiye mukwanitsa mapeto ake chimene chimachitika, tikukakamira kumenekoko kuzaulereko kuwapatsa anthu cholinga choti atingosangalala mwina ngati pandale, eh? Komano pasipasi pachuma tikuononga andi sitisuntha. Titi tiyang'ane performance ya a Sam Kawale. Sindikuwapanga attack iwo ngati munthu, koma ngati someone who is heading public servant. Yeah, ndi public servant. Akhoza alephera chifukwa chaka chino anthu 5.7 million okhala ndi njala. Ine ndimaona ngati ntchito ya nduna ya zaulimi kapena unduna wa zaulimi is to make sure kuti mdziko muli chakudya, muli chakudya chokwanira. Basic thinking, eh? Itapitirizani kwinako. Iya, ndizoona. Ntchito iliyonse pamakhala muyezo. Kaya ndi kuno tikugwira kuno, nthawi nake imabwera amati atakakumaneni ndi abwana anu, akakufunseni kuti kodi izi mukuona kuti mwachita bwanji? Ndipo amanena kuti iniyonse mungati simunachite bwino sitikupasani. Eh, pamakhala ndithu muyezo kuti ayinu muyezo wanu Mwalephera. simunapanga mene mene ndimene khanizira. So sikulakwaso kuti iwo atayeze, chifukwa akugwira ntchito ya boma, ndalama zake zimene zikuchoka m'matumba mwathu. So tiyenera tidziwe kuti kodi ndalama zathu zikupindula. Ah, muyezo wawo mmene wanenamo kuti ndi chofunika choyamba mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Right? Chilichonse chimene angapange pasipa, kayapanga irrigation, kayapanga mechanization, kayapanga chani, koma magwero la zonse tikufuna chakudya chiza chizioneka. Ngati chakudya sichizakupezeka mdziko, ndiye kuti a Sam Kawale ntchito yatani? Yavuta. Yalephera, yavuta. Sangathawenso pamene. Inde, kukhoza kukhala zina. Tikunena kuti ukamakonzekeratu pamoyo, umadziwa kuti chilichonse chikhoza kuchitika. Ndipo kukonzekera kwabwino umayeneranso kuganize kuti kodi inde tanena kuti mvula tilima, tilima ndi ulimi wa mvula, tilima matanzi mwakuti, ndiye wina anu mkatikatimo ali ndi anthu ambirimbiri kumeko, director, director chancha, amenewo ukadawo amayenera kunena kuti koma ano nanga akuluakulu tentiganize, itati yagwa kwambiri moposa muyeso titani kuti tizapezekebe tili ndi takolola? Kapena koma kutakhala chilala, mwina maboma katheka la dziko, kodi tizapanga njiraji kuti chakudya chizatani, chizapezeka? So zonsezo sanga ineyo, inde tikhozena kunali chilala, kunali cyclone, kunali cha, koma nonanga mu nthawi yokonzekera zimene zozo zimene akuta andi ndi mmene nyengo panopa, aliyense alira kuzoti chilichonse chikhoza kuchitika fa nyengo ndiyosapanganika. Palibe amene amayembekezera kuti mu October mukhoza kukhala kuzizira Ngati kuti June. anthu kuvala majuzi. Zimenezo zachilendo. Ndiye timenera pano pakuvomera kuti nyengo inasintha. Tikamapanga mapulani a ulimi athu, tizidziwa kuti tikupanga mapulani ngati ndi mvula, komanso tiganize njira zina. So kufika moti 20% kapena anthu 4 million alibe chakudya. Apa ndi 5.7. 5.7 million, ndiye kuti anthu adzaso alibe aso apogwira, akuyenera kumangopatsidwa chakudyacho kuti apeze kena kake. So ntchito yata Yavuta. yakanika. Andi si chaka chimodzi. Chaka Because china chaka konse. ndi chaka chinaso kunali Njala. soja, kunali njala. Komano njalaso ili apo, izizi zimene akukakamirazi za subsidies, right? Zimene mwina iwo amaona ngati kuti o tizitipindula, tichulusa chakudya mdzikomo. Mukhoza kuonanso kuti mu nthawi yawo palibe chaka chimene angaloze nadziguguda pa mtima kuti akoma inetu ndinachita bwino, because chaka ndi chaka kumapezeka kuti zatani? Zavuta. Zachedwa ngati kunena season yatha, ndi season imene anthu amafika makuponi enanso mwina akhoza kuonetsani kuponi panopa ya chaka chatha imene panopa singagwire ntchito, koma akuza kuti iyi ndimene lagula fetereza, koma fetereza pansika panalibe. So ntchito yawo kumene kuku ndikuona ngati kuti yavutirapo, yavutirapo ndithu. Chabwino. Mukuonera program imene ya Kwagwanji kuchokera kuno ku kanema wa Times. Tibweranso posachedwa pa tikambe nkhani yokhudza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi. Iwowa ayezedwa muyezo atakwanitsa masiku 100 ali pa udindo umenewo, koma kodi ntchito akuyitha kapena ikuwakanikanso? Tibweranso posachedwa. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Ya, tipitirize ndi program ya Kwagwanji. Tiunike ntchito imene akugwira kapena mmene akugwirira ntchito wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi. Iwo akhala pa mpando umenewo kwa zaka kwa masiku 100, ndiye tikufuna tione kuti kodi iwowa akuchita motani. Malingana ndi newspaper ya Nation, anthu ena othirapo ndemanga pa nkhani za ulamuliro wabwino ndi zina zotero akunena kuti iwowa zikuoneka kuti akuchita bwino. Inu mwayima pati? Yeah, mwina ineyo kumbali ya kugwira ntchito mu ofesi mwawo, ndikukhulupirira kuti ni mbali imene anzanga ena akunena kuti achita bwino, chifukwa kangachepe ndi mmene tilili ku Malawi kuno nthawi ino, iyayi, kakhoza kutipindulira ndithu. Ndi mwina kangachepe kamene tingang'anepo ndi imene nthawi zina amatha kuyendayenda m'maofesimu na amakhala ngati kuwagunyuza anthu kuti iyayi, akuluakulu, iyi si phwando lakakowa, ndi ntchito imene mukuyenera kugwirira mtundu wa Amalawi, chifukwa anthuwo akuvutika kuti apeze kangachepe kamene kamalowa m'matumba mwawo. Mbali imeneyo ndiyothandiza, chifukwa nthawi zina anthu kungowagunyuza pang'ono, mwina akhozolowa maofesi awiri atatu, komano enanso akaona kwinaku mwina amakhala ngati akhalapo at least ndi kanthumazi, koma ti i sukudziwa kuti kodi mawa afika pati, akhoza kupezeka ali kuti kuno. So mwina ndika chiyembekezo kameneko, awiri atatu, maofesi awiri atatu mbomamo akhoza kupezeka kuti ayamba kugwira ntchito imene imatani, imene akukhalira. Mbali imeneyo ni mbali imene mwina nimati yayi, ndapatse theka. Akunenanso anthu kuti mwina kuyenda kwambiri na amakhala ngati akumikisana kwambiri ndi anthu, kupeza kuti opindula amene amene akutenga si anthu amene amene akutenga, olo mwina amene ena chifukwa choti ndi ali mbali yabo ya chipani chimene chili mboma, osafuna kubweza, kungowasiya choncho ndondomeko kayendetsedwe. Koma titayimapo kuti ngongole imedza tiyendetse bwino andikubweza, anthu azibweza, ndikukuwuzani kuti ngongole imedza ndimene ingatisinthe. Eti. Ndipo ikhoza kukhala njira yabwino yothetsera subsidy. Pamedza kunchotsa ndikumawuza anthu kuti akulu, tionetseni munda, ngati mmene mamva kuti pali ndondomeko kuti tionetseni munda muli ma hectares angati, awiri, awiriyo atikupatsani 1 million mulimepo. Ikwana. Mudzabweze. Ndiye kuti munthu akhoza ngati ali wozindikira, 1 million akhoza kupindula nayo pamundawo mpaka kudzabweza ndikukhala ndi kena kake pang'ono pang'ono. So njira imeneyonso ndimaona ngati atayilimbikira, komano aziyang'ananso ndondomeko kuti kodi kabwezedwe kake ndondomeko ilipo yokwanira kuti sitidzapezeka tangoponya m'madzi. Mbali imeneyonso achita bwino, komano mwina mbali ina Imene theka lina imene ndasunga, tsopano ndimayang'anano kundale. Chabwino, ndi anthu ena akukamba nkhani za ma reforms. Yes. Paja anthu anapatsanapasana maudindo. Ma reforms anali ku office ya vice president, ndipo amene akumayendetsa ndi malemu Saulos Chilima. Muzingooneka kuti ma reforms kusanapite kwina kulikonse. Zifukwa zake sitimazidziwa, sanatiuze. Ena akunena kuti kumeneko sakanayang'anako. Minatanguphatikizani kumeneko ndi kuwandaleko. Kuwandaleko matanthauza chani? Ndiyambire ku ma reforms ko, mwina kuwandaleko ndimalizire. Ndiyambire ku ma reforms. Ma reform ndi zinthu zoti mwina timazifuna padzana. Okay, pano zilibenso. Kutanthauza kuti ndizofunikira kwambiri. Sizikufunikanso, tachedwa nazo. Okay, chabwino. Eh? Komano nkhani ya ma reform, mwina yankho yake tapereka kale. Yankho lake toti mavuto a dziko lino tanena kuti timadziwa. Kodi ma reforms aja munawawerekere nawo? Ine nawereka. Ndabwino ma reforms. Kwambiri. Mavuto a dziko lino timadziwa, koma timachita chani? Dala. Chifukwa choti naneranso, chifukwa choti anthu amene ali maudindo, amene akupindula mosakhala bwino, satani Sapindula. Ndi amayang'ana kumbali dala, cholinga choti azingota Azipindula. Adzingopindula pamene anthu ambiri pasipa akuvutika, kumafika poti 6 million alibe cha chakudya. Chakudya. Iniyo mutaona ma reform azi, anthu ambiri tu amapita mwinanso ausiwa, ndiye kuti zikugwirizana ndale zimene, because nkutheka kuti chichi document cho ali nacho. Ali nacho kumene. And anacho. Osakhala nacho, eh. Komana atachisuzumira anayang'ananso kumbali nawo. Anaona kuti ichichi ndi ndale sizigwirizana. Sizigwirizana. Nde chimene chikutivuta ife kwambiri ni ndale kwambiri. Pake ndimaona ngati kuti kufuna kusintha dzikoli ndiye kuti ndi sacrifice, sacrifice yayikulu ikhale kwa anthu amene ali maudindo, maudindo and even mtsogoleri angoganiza za sacrifice kuti ineyo ngati anthu sandimvetsetsa, koma adzandiyamikira cha nthawi ina yake. Patsogolo. Eti chifukwa nkutheka kuti anthu sangamvetsetse, nanga sipali zina zotamva kuwawa, sangamvetsetse, koma nkupezeka kuti mwina akuchotsapo paudindo, koma with ndi nthawi anthu akhoza kuzindikira kuti munthu amene anabwera ndikuti atisinthe machitidwe ndipo kuti tipindule ndi wakuti wakuti. Komano mukangoganiza zoti ineyo ndipeze mavoti, ndiye kuti tizikakamira zinthu zimene zili ngati ndeni manena za ndale zawo sizo kuti chabwino izo zili apo. Ma reform adza zoona zake akhoza kutithandiza, chifukwa dziko lino ndilosauka. Tizibwereza, dziko lino ndilosauka, ndipo umphawi wa dziko lino umachita kuonekeratu kuti ndife osauka. Tilibe misewu yolongosoka, tilibe chani, zambirimbiri. Ine ndimanena kuti kumalawi kuno kulibe kalikonse. Kuliko anthu akusoweka chakudya, sakudya. Ndiye chakudya ni moyo. Munthu yo sakudya nawo, munthu amene sakudyayo akati wakomoka ndi njala, munthamangiriso akangopeza olo madzi enieniwa kuchipatala, drip kulibenso. Eh? Kuseza kuti tikupha anthu. Chabwino, dziko losauka ngati limeneli, eti chifukwa chani muziti ifeyo ma CEO kaya athu ama parastatal kaya machani, ma director kaya chani, azikhala umoyo ofanana ndi CEO wa kampani ya ku UK? Eh? Chifukwa chani? Zosamveka. Ndizosamveka. Zili ngati ineyo ndikufuna ndizikhala umoyo mmene ndili pano, ndizikhala umoyo ngati wampinganji, ndama ndizinga kuti abankiwe. Ndikwanisa bwanji? Yeah, sizitheka. Eh? Eh, sizitheka. Ndikwanisa bwanji kuti olo kuti ineyo pa tebulo panga papezeke chips daily? Ndizovuta kwambiri. Zovuta. Chifukwa wani, mafuta okazingira wachokera kuti a daily. Eh? Zovuta. Andi mbatata, mbatatesi yonso Ikudula. Ndikuyena kuganiza kuti ineyo pala size yanga imene ndine munthu inde ndikugwira ntchito, koma I think ineyo ndiphala la mpunga, mbatata pang'ono, kena osakhala kuti ndikufuna kuti kuzidyera kuti ndazisowa, koma kuti zichite supplement. Zitheke. Zitheke zinthu. Zikasintha pang'ono kaonesa ka bread. Eya, ndiye kuti mwina mafende masiku awiri atatu. Kenako tsopano even dziko timenera kuyenda choncho mwazi ma reform adza amalowera kuti kumene Kumeneko. Palibe choli munthu ndi CEO wa parastatal, parastatal yokuti mukayione every year 0 0 0 0 0 0 profit. Every year mbale manja ku parliament, tipangeni belo, tithandizeni, tipangeni belo. Akulu amenewa akuyendetsa chikampani chimenechi, mukamati tikuwathokoza ndi chigalimoto icho, tikuwathokoza ndi zimafuta idzi za ka 1 miliyoni pa mwezi, tikuwathokoza ifanya, tikuwayamikira ifa achita chani ku dziko? Eh? Palibe tu. Now tikamaganiza kuti bwanji ifeyo ma conditions yathu, okay, ndizosiyana ndi private company. Ineyo munthu kumuona ku private company kaya kuyendera ndege, kaya company yo kati kupanga profit, palibe vuto. Eh, abalansa mabuku awo, aona kuti uyu akhoza kuyendera ndege, ndipo kampani ita ikhala. Koma tikunena kampani zoti tikusonkha nawo ndalama, ifeyo amene atimafuna zitipindulire lese, kati mafuna magesi, magesi wayamba kuzima, eh? Ah, kati mafuna madzi, madzi sakukwanira, kaya timafuna kaya ndi passport, passport zikusowa, ndiye munthu mkulu wakumeneko oti passport zikukanika, muziti abwana amene anda abwana, ndiye tiye ndapatse kaya 1 million, kaya 500,000 liters pamwezi, ana awo aziphunzira kuma high school, even akunja, ulere, boma tizipi tikati boma tunena ifeyo. Ah, amene wawa adziyendera galimoto chodula, okay, chifukwa chani? Tili ndalama? Tilibe. Nanga izizi tikupanga chifukwa chani? Tikukhala ngati munthu amene saganizira nyumba yake. So zimene zozo zimene mati anthuwa ndizadala, chifukwa zambiri zimene tikupanga ifeyo mdziko muno si size yathu, eh? Si size yathu. Ndiye timayenera kudzibweza ndikuona kuti akuluakulu, tiye tivomere sacrifice. Inuyo ndinu a CEO a company, kaya ndinu ndani, director general, kaya ndani, komano ndi mmene chuma chilili cha dziko linochi, tikunena kaya kuti 3 trillion budget yonse, inuyo simukuyenda, tiyeni titsike. Muziyendera Nissan March. March. Mukatenga Nissan March yo, 200,000 fuel. Basi. Basi. Pamene mungati mukufuna kuti tonse tidzakwere dzima izizi zima UVs, ndiye kuti tonse titipule zoti kampani yanuyo izapezeka kuti anthu yamba kuwasintha miyoyo. Tikangofika papepo, ndi tonse tikhoza zapezeka olo anthu atamakuona kuti abwana adu akupitapo, olo mwina tinene kuti madirector amene mpaka amba kuyenda ma helicopter, tikhoza kumadzavomera pa tikuona kuti tikafufuza mdziko mupeza kuti palibe amene ali ndi njala. Basi, zabwinobwino. Zabwinobwino, zipitani, zipitani, nanga vuto ndiya? Koma osati inuyo mwakwera helicopter mupitako pamene anthu 6 million Ali njala. akugona opanda chakudya, kugonera zikhawo pamenepo. So ausiwo mpake nati 15 aite ndisunge, because pandalepo azioneka ngati nawo sangogwamono. Zalephereka. Eh, angogwamono, aona kuti mbali isi ndingayikhudze, ndipsa nayo manja, mapeto ake ndidzingodya mandasi msikamu, kumati ayi moralo, koma zosathandiza. Chabwino, titsirize ndi nkhani ya ngozi imene yachitika mu mzinda wa Blantyre. Anthu 7, 8, 7 amwalira pa ngozi ya lole imene yachitika ndithu chakusewa Magalasi uko amachokera ku Kamuzu Stadium. Kumeneko ndithu amalandira chimanga chimene nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ikupereka kwa anthu okhudzidwa ndi njala. Vuto labweretsanso vuto lina, njala yadzetsa imfa. Zinthu zosakhala bwino. No, ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Anthu okwana 7 ndi anthu ochuluka kwambiri. Ndi tiganizirenso kuti anthu amenewa ndi anthu amene ali okhudzidwa kwa anthu ambirimbiri, chifukwa kuchokera m'mabanja osiyanasiyana. Ndi nkhani yomvetsa chisoni imene ifeyo mwina tingowayika amene akhudzidwa ndi imfayi, anamfedwa, kuti m'manja mwa Mulungu kuti awatonthoze. Imfa iliyonse ndiyopweteka kwambiri, koma nthawi zina imfa imene imabwera mwadzidzidzi imapweteka kwambiri, chifukwa makhala kuti munthu mamuona akudzuka, akupita, akulankhula, kenaka muzibwera mtembo, zimakhala zopweteka kwambiri. Ngakhale kuti imfa iliyonse, koma nthawi zina mwina munthu mukazondapo kawiri matenda, At least. mitima imayamba kulimba kuti ah, kumene kwatsalaku tiona mmene zinga. Komano imfa ngati ya ngozi imapweteka kwambiri. Ah, nkhani yake ndimene tikunenayo kuti mavuto, chifukwa anthu amachokera kuti akathetse mavuto achakudya, komano kuchokera kumeneko akumananso ndi vuto lina lalikulu. Mwina tiunikirepo pamenepa kuti kodi Njira yake nkutani? Chifukwa ngozi izi ndiye zochuluka kuMalawiko. Ngati ngozi zochuluka, chimene tikanachita ndikukhala basi nkuyang'ana kodi chimene chikupangitsa kuti ngozi zichuluke ndi chifukwa miyoyo imene tikutayayi ndi anthu amenewo. Si manambala ongowatchula, ndi anthu amene akusiya mavuto ambiri. Ena amene tikunena pano, mwa anthu 7 apitawo, ndiye kuti mwina mwana olo ana atatu, anayi sakudziwa kuti pano alowera kuti, mwina sukulu akaphunzira, chifukwa choti kholo lawo latani, lapita. So tikanamakhala ndi chidwi kwambiri ina mwina njira ya kagawidwe ka chimanga chimene, chifukwa pena ukayang'ana kuti kodi chifukwa chani anthu achoke kuChilimba akalandirire ku Kamuzu Kamuzu Stadium. Stadium kuChichiri, siku anatheka kuti ogawawo apite kuChilimba konko. Uzipanga decentralize. Eya, sitikunena kuti atapita kuChilimba ngozi singachitike. Kungoganiza. Koma kuchepetsa. Kuchepetsa chimene chingapangitse kuti ngoziyo ichitike. Komanso izi zomakwera malole. Malole. Nkhaniso ine ndi imene. Ndi imene, andi chimene chimativuta kuMalawi kuno ndi chokhachokha timene manenacho kuti tikudziwa chimene tikuyenera kuchita koma sitichichita. Koma sitimapanga, chifukwa panafika poti tsopano kaya kukoza kwake ndikutani, chifukwa panopa tikunena pano pakhozo galimoto zochuluka, njinga za moto zochuluka, olo zakapasa zochuluka. Fa kale m'Malawi muno, Malawi momuno, even njinga akapalasa amagwira atu. Imene chero ndi yani, ndi chizungu chanthawi, koma ndi chinthu chimene chimayenera kuti chitsatira malamulo apasiwo. Masi amagwira njinga akapalasa idza kukugwira ndithu a traffic mm. Ilibe chakuti njinga. Ilibe tayang'anani brake. Belu. Brake si belu. Magalasi aja. Magalasi ambali iyaika, tione blue lamp. Anthu akapeza zoti kulipa uzala iyi sikuyenera kuyenda njinga atu yakapasa. Ndi pano muyang'ane njinga za moto zimene zikuyenda zoti zilibe chilichonse, oyendesayo sakudziwa kuti azipanga chani pansewu. Ndi muyang'aneno kuti tikunena pano galimoto zosayenera zimene zadutsa traffic, a traffic wotu ndi anayalana ma road block kapena poyima. So pano vuto lake poyima pake anachita kuloweza anthu kuti o ndikachoka kati ndi paKandodo kuona shop kupita kuLunzu, nditi ndiyambira payani, ndiyapeza, ndikachoka apo ndikapeza paChilimba, ndikachoka paChilimba pa GDC, ndikuti akhoza kusunga atafuna kuti akuphwanya malamulo asangosunga kani 1000 1000 1000 azinkana apereka mmene momwe. Okay, now wa traffic yo cautiously amalandira akudziwa kuti ichichi ndi chinthu chochikhoza kuphesa ya anthu. Ndi zinthu zoti tikuziziwa zimene zozo, ndi zoti titangokhala tonse kuti tisinthe. Chifukwa nkhani yake ndi ya sacrifice yomwe iyeyo wa traffic ali pansewu angopanga sacrifice kuti ngakhale kunyumba kwanga kulibe bread, ndikapeze njira ina yoti ndikadyere, koma osati nditenge uku 2000 ndiyilole galimoto yotha mateyala iziyenda pansewu kapena yanyamula anthu ochuluka iziyenda pansewu. In fact, malamulo apasi amene kuti lole siyenera kunyamula anthu. Sikuyenera. Amatero. Andi mmene yayendamo ndi mtawuni, tinganene kuti mmene imadutsamo sinapezera? Hayi, pena pake inapezera na traffic ndithu. Mavuto ndi ati? Ndi amene. Amene ndi tikapanda kusamala izizi zizingochitikabe chifukwa choti sitikuchitako kanthu kwenikweni. Yayi, Mr Chafulumira, tathokoza chifukwa chobwera ku program ya lero ya Kwagwanji. Inenso ndithokoze. Tilekerenso pamenepo, pitirizani kuonera Kanema Times. Let about time. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambiyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku Customer Experience kuti muthandizike. Every day is packed with its own surprises. You never know which thrill is around the corner. Feel good. Feel good. Or how it'll play out. There's a sense of excitement. Did our plane just stop? Another cash out. That adds a little magic to my everyday. Feels like a party tonight. Antoine. MITC house zezimete correspond business. CL Touch. Yambe ndimo ni malume kutauni mudapita kuli kwanji kuno njala yatilanga chibaluwa talemba poti mapu ako nyumba yanu sijatiwa foniso simu yanga chikumbutsa nkhwangwa chisanu ife nyengo yomwe yatikumbutsa inu ndina mundu nding'amba ndidziwa chikumbu mtima mutima mwanu nthawi zina chimabwera komabe simukhamba malume werengani kalata sikuti ndiolalata ayi musafulumire kung'amba ine ndichotengela nomutsi muno tidzakamba kumbukanu katswiriwa nwakuswasabwe ndiwozopanda njiri zosasa kumadyare ndipo mukati chakudya ichi pena alibe ife tagona titakuta tisamadande otuka ife eh, eh, zose zabwino nabola tili moyo zose zabwino tina bado panda kantu zose zabwino tidzakazo panda kantu zose zabwino kaife zose zabwino nabola tili moyo zose zabwino tina bado panda kantu zose zabwino tidzakazo panda kantu zose zabwino felani malusitima yuwalotenga omwe inu mudatisiila oti zose zabwino mukutilalikila mukutsatila malemba mwati mbuyadazilenga zija zonse zabwino funa mtango tulukila mudzatilimbitse mtima mudzudasanduka bwinja koma zose zabwino kuno mutsu kusisima poti olumalo kalamba anadakokoloka koma zose zabwino inu mukukumbuka tikutsazikana mudzi unobuda kondwa tikulimazikanga mwachiembekezo kunalikuganiza mvuto likatigwera mudzathandiza mwansanga mukati vuto mudzi unokhulupilowera sitimafuna kumpatsapatsa mwini nthaka lelo sinu ndyawo mukuthandiza awo mwayiwala amene akakuchotsani nthata kulila kwathu sikungasinthekalikonse mwinasonkhala zayisindavekalekose ife ngongotengesa tsoka msachitekalikose muti ukutsazika kono zabwino zose ife zose zabwino nabola tili moyo zose zabwino tina bado panda kanthu zose zabwino tidzakaso panda kanthu zose zabwino ife zose zabwino nabola tili moyo zose zabwino tina bado panda kanthu zose zabwino tidzakaso panda kanthu zose zabwino. Tina bado panda kanthu zose zabwino tidzakaso panda kanthu zose zabwino. love. God's life is at work in me. So is at work in me. God's life is at work in me. So is at work in me. Yeah, I know, I'm no longer ordinary. Jesus Christ is the Lord of my life. The Holy Spirit is at work in my life. Wonderful and fearfully made, God is workmanship. Yeah. God's life is at work in me. So is at work in me. God's life is at work in me. So is at work in me. Yeah. Delivered from the kingdom of darkness to the kingdom of light. Yeah. With anointing, the yoke is broken. Yeah. He makes me free in Christ, free from oppression, free from eternal damnation. Divine nature is my portion. God's life is at work in me, is at work in me. Yeah. This is the life that wins, the life full of grace, the life full of miracles, the life full of wonders. Christ in me, the hope of glory. Yeah, He dwells in me, changing me. Yeah, God's life is at work in me. So is at work in me. God's life is at work in me. So is at work in me. Yeah. God is life. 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 God is It's about time. Did you access today's at the Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw forward slash e dash edition and subscribe to E Times, the electronic version of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. E Times. It's about time. It's about time. Pulogalamu ina yadangalanga kuchokera kuno ku chigawo chapakati, ndipo mpulogalamu ya lero tili mu mzinda wa Lilongwe. Pano ndithu ndili pakatikati pa mzinda umenewu wa Lilongwe. Kuno ndi ku bwalo la Njovu kumene ndithu ndikukumana ndi anthu osiyanasiyana amene ndikufuna kuti ticheze pamutu wathu mu pulogalamu imeneyi yadangalanga. Nde ineyo ndi mulutsi wanu wa nthawi zonse wa ku chigawo chapakati, Wezi Joy Gausi. Mu pulogalamu yathu ya lero tikufuna tikambirane makamaka nkhani yokhudza ndale. Monga tonse Amalawi tikudziwira kuti dziko layamba kuterera anthu, zipani za ndale zayamba ndithu zachititsa zambiri ma convention ake, komano nanga Amalawi akutiponji pa anthu amene akufuna kuti azawatsogolere? Choyambirira ndimafuna kuti mundifotokozere dzina komanso kuti mumakhala kuti. Ine ndi Prince Muhakeya, ndimakhala ku 36 kwa Chakoma. Inuyo monga munthu mmodzi amene muli nzika za dziko lino, chaka chamawa kuli zisankho, zisankho zapatatu zimenezi. Mukadakonda atsogoleri ake akadakhala otani oti anthu azavotere chaka chamawa? Ndikanakonda atsogoleri ake akanakhala achinyamata oti amadziwa mavuto komanso mmene dziko langayendetsere. Mukanena kuti amadziwa mavuto, mwina tatambasulani, ndi mavuto anji monga achinyamata amene akukumana nawo mdziko lino kuti kuno sakuyenda bwino, monga kukwera kwa misonkho ndi zina zotero? Anthu ambiri mwina achinyamata samakhulupirira kwenikweni kunena kuti akhoza kuyendesa dziko lino. Inu mukuona zokuti achinyamata tiwadalire chifukwa chani? Achinyamata ambiri tiwadalire ifwa ndi amene akhala muzimu, amaona mavuto amene timakhala nawo kwambiri. Komanso achinyamata pano ambiri ndoti anatsekuka nzeru, ndo amadziwa kayendesedwe ka zinthu, kusiyana ndikuti tizidalira atsogoleri athu akalekale. Monga mmenenso panopo dziko linasintha, tikuyenda m'badwo watsopano, tiyena tiziyendesenso dziko lathu molingana ndi mmene tikuyendera m'badwo wathu. Dzina lijanso komanso kuti mumachokera kuti? Ine ndi Prince, ndimachokera ku L36 Mwachakhoma. Zikomo. Choyambirira ndimafuna ndikudziweni dzina komanso kuti mumachokera dera liti. Ine ndi Enoch Saka, ndimachokera 36. Chaka chamawa dziko la Malawi likhale likuchitisa zisankho zake zapatatu, kusankha atsogoleri amene atha kutiyendesera dziko lino. Inuyo ngati mmodzi amene muli nzika ya dziko la Malawi, mukufuna kuti anthu azasankhe motani? Okay, chomwe chikufunike anthu ndikusankha mwanzeru komanso moganiza, chifukwa pakutengera ndi dziko kumene likupita, likufunika kuti njala mu dziko muno ithe, komanso pakufunika zoti chitukuko chipitirire. Ndeno ndi zisankho za chaka chamawa, pakufunika kuti tisankhe anthu amene akufunika kuthetsa njala komanso chitukuko chipite patsogolo. Mukanena kuti pali njala komanso chitukuko chipite patsogolo, mukuona kuti njala atsogoleri amene tingasankhe pa njala akhoza kupanga zotani kuti tithane nayo? Okay, ena ananena zoti tikhoza kumadya katatu pa tsiku, komano pano anthu sakudya patatu pa tsiku. Ena amadya kamodzi, kuchoka mmawa kudzadyanso madzulo, masana onsewa sa anthu sakumadya. Komanso zitukuko, tikumangona adzala zitukuko za apo apo apo, patali patali, ndalama zina zikusungidwa. Kufunika kusankha anthu oti ndalama samangozisunga kumangoziyika m'matumba, komano ndalama aziziyika payeya kuti ndalama za Malawi ndizi ndipo zizioneka. Anthu ena ali ndi maganizo onena kuti mwinanso posankha anthu azitha kuona kuti awa ndi achinyamata, mwinanso kuwapasako mpata. Inuyo mukuona zokuti achinyamata mdziko la Malawi ali ndi kuthekera kolamulira? Achinyamata ndi ali patsogolo kwambiri olamulira dziko lino, chifukwa anthuwa amene analamulira kwambiri zandalewa, akuluakuluwa, nzeru zawo zakhala ngati zikutsika pansi. Amati munthu ukamakula nzeru zimakhala zikubwerera kumwana. Kufunika achinyamata kuti nzeru zawo zili fresh atukule dziko lino. Mwinatu achinyamata ambiri amaopa kutuluka kuti apange nawo contest pa zisankho zimenezi, potengera kuti mwina Amalawi ambiri amafuna kuti azilandira kandalama, aziwagulira zinthu. Inu mukuona kuti ndale zimenezizi tiziyendetse bwanji, ticholinga kuti achinyamatawa tikhozanso kuwapatsa mpata kuti apikisane nawo? Chomwe ndinganene, achinyamata asaope, achinyamata asaope ndipo asadziyang'anire pasi. Chifukwa chani? Akadziyang'anira pasi ndekuti tikhalabe ndekuti tingoponderezedwa ndi anthu akuluakulu andale amene amazidyera kale ndalama. Komano pakufunika kuti achinyamata tizipatse mphamvu zoti ife tipite mpaka patsogolo, dziko linonso likhale m'manja mwa achinyamata kuti tipange zinthu, tilamulire dziko. Nanga kuzipani mungayankhulepo zotani, makamaka potukula achinyamata amene wakuwaika patsogolo ndithu kuti atenge nawo gawo? Okay, kuti achinyamata amene atenge nawo gawo, tikuyenera kuwavotera. Komanso chaka chamawa zisankho zimene zikubwerazi, payesese kuti achinyamata amene ali ndi mapepala awo iwowo akapezeke kuonawo kuti, komanso ifenso tiyenera kuti apatse mphamvu kuti iwowo akapezeke nawo kuti kumeneko, ndipo mpaka tavotere ndithu achinyamata, chifukwa achulukawa ndi anthu akuluakulu. Oti ndalama anazidyera kale zampelepele, amangozisunga manyumba mwawo, kumanga zimanyumba zazikuluzikulu, kumangoendereza achinyamata afe ngati ife. Ya, ndipo pafunika achinyamata amene akumva maganizo achinyamata kumene aliko, amene akumva maganizo achinyamata apange zoti akapezeke nawo kumene. Zikomo kwambiri. Dzina lichanso? Enokusaka. Zikomo. Lira, ndimafuna ndikudziweni dzina komanso kuti mumachokera kuti. Ine ndi David Nkhoma. Mumachokera dera liti? Ndimachokera wa Biwi. Chaka chamawa pamene kuli zisankho, Amalawi tizavotere atsogoleri otani ndi cholinga chokuti dziko la Malawi litukuke, komanso kuti mwina zina mavuto amene ali mdziko muno akhoza kuchepako? Chomwe tingakambe kuti kuwavotera bwinobwino tilinako pafupi, koma tikayesa kupita ku masankho kaife ena sitinaphunzire, tangokuliramo, koma pena pake timapeza zokuti nthawi yokuti tiyapase chilimbikiso imatisowa, tilibe vochita. Komano iwo ufunika zokuti atithandizeko ife achinyamata amene tilibeko zochita, ena atipangirako machini kabunga chanchani, tizisogolera kuti msogoleri wathu uyu wakutithandizako tintchito tamanja, tapuma ndi kuyendayenda. Komano maboma amabwera nosiyana, angoti ayi, wina akakalakwa akuti apolisi kagwireni vakabu. Tivutika ndi mtima kuti tivotere timudziwe bwinobwino, malingana ti sitinaphunzire, sitimamudziwa yayi. Ndiwo mukanena kuti simumamudziwa, mdziko la Malawi muli zipani zingapo zosiyanasiyana ndi atsogoleri osiyanasiyana. Tatambasulani, mukuti simumamudziwa ozavotera, chifukwa chani? Chifukwa chokuti mtima wawo akuluakuluwo ndomatisunga mndende pamene tilibe zochita. Nde tikamuziwira kundende kuja kunja kuzikuchitika akuti mungongwira uyu sanakuchita, sanalakwe, wabandi ena akuluakulu. Ndeti boma la nyuwani ngati lalowa ndi mtima osamala achinyamata ngati ifeyo, ifenso tizasiya zoyendayenda, tizakhazikika, kaya tili pakhonde kayena ni makulamba. Ndeti tizapereka moralo kuli abwana athu amene angalowe pamene. Dzina lichanso komanso timachokera? Zina likuchokerapo. Choyambirira ndimafuna ndikudziweni dzina komanso kuti mumachokera dera liti muno mulilongwe. Ine zina ndi Lonex Kwalira, ndimachokera ku 23. Nkhani ili apa ndiye kukhuza zisankho za chaka chamawa. Inuyo ngati nzika ya dziko la Malawi, mukuona kuti tizasankhe bwanji chaka chamawa ndi cholinga chokuti zitukuko mdziko muno zipitebe patsogolo? Ine kwambiri ndikuona kuti tisankhe achinyamata, chifukwa yona kuti achinyamata nzeru zawo nzona kuti nza fresh. So pano nkhalambazi, akuluakulu anthu anthu ona kuti akulu akale dziko lalibwerera. Ndene kwa ine kwambiri ndimaona ngati kuti titasankha achinyamata, chifukwa ambiriso amene tikuvutika m'Malawi muno ndi achinyamataso. Ndene kwa ine ndimaona ngati kuti titasankha achinyamata atha kumaganizaso, chifukwa anyamata sangalole nyamata anzache azivutika. Atha kumaona kuti anyamata ayo achoka kutali, atha kumaganizaso na kuti andithandiza achinyamata nda anzanga. Anthu ambiri mwina amakanika kuti apange nawo compete, makamaka achinyamata, potengera mthumba kuti simuli bwino. Moti niwo mukuona zoti ndinotsimikizika kunena zokuti munthu wachinyamata atati wadzuka kuti avoteredwe pa udindo wina wake, mumuvotera alibe kena kalikonse? Sina anyamata ndothekera kuna kuti takwavotera ndi malinga ndi mfundo zake zimene angabwere nazo. Chifukwa apa pa dziko lisili kuyenda bwino chifukwa kuti akulu anatinamiza kwambiri. Ayi, ife tilemba ntchito anyamata okwana 1 million, ntchito chanchani, tizidya katatu pasiku. Nde atitavotera akulu akupezeka kuna kuti ntchito 1 million zija sizikupezeka yayi. Malo molemba anthu 1 million ntchito ndi pamene akuchulukisana nkhalidwe ona kuti azimangaso anyamata ambiri, malo motilemba chani, kutilemba ntchito imene anatilonjeza zija. Zikomo kwambiri. Dzina lichi? Ine ndi Lonex Kwalira. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndimafuna kuti mutifotokozere dzina lanu komanso kuti mumachokera kuti. Zina langa ndine Noel Kaipa, ndinachokera ku Blantyre ku Bangwe. Nkhani ili apa ndiyokhuza ku masankho apatatu amene achitike chaka chamawa. Ngati Amalawi, mungakonde kuti tizakhale ndi atsogoleri otani chaka chamawa? Okay, chaka chammawa mtsogoleri amene ndimafuna kuti azakhale kapena anthu zavote kapena mwina kwa ine kumbali yanga, mtsogoleri oona za dziko mene lilili, ngati njala, komanso kuona mavuto amene amakhalira ku ndende, komanso kuchipatala amene zimakhalira, ndi mtsogoleri omva chisoni pa dziko mmene likuyendera dziko lathuli, ndi amene tikuyenera kuti zavota ameneyoyo. Ngati mmene dziko lathu likuyendera, mdziko muno mukuchitika zotani, mwina kuti anthu adziwe? Okay, mdziko muno mukuchitika zinthu zambiri ngati njala, komanso kusowa kwa ndalama, komanso achinyamata ntchito. Zikuvuta kuti tipeze, tikungozungulira anyamata mphamvu ambiri. Ku sukulu tinapita, koma kuti tipeze ntchito zikukhala zinthu zovuta. Ndikuona ndi madandaulako kuti mwina tizavote komwe anzeru. Sikuti kapena tikuti president ndoyipa, ayi, sikutero ayi, koma aliyense poti chisankho chimakhala mu mtima mwake, koma tizavote president onena zokuti iyeyo azatiyimirire ku mavuto athu, kuti mwina zinthu zakhe zikusintha ndithu. Dzina lijansi? Nolo Kayipa. Choyambirira ndimafuna ndikudziweni dzina, mayi wanga, komanso kuti mumachokera dera liti. Ine ndi mayi Thomas, ndimachokera kwa Chisapo. Nkhani ili apa ndi amasankho a chaka chamawa. Ngati mayi, mukuona kuti anthu tikamazavota tizavotera azitsogoleri otani, ndi cholinga chokuti dziko lathu lipitirire chitukuko komanso anthu amwina avukeko mu umphawi umene alimo wankhaninkhani? Apapa timene ndinganene ine choti Ambuye atipatse mtsogoleri wabwino, wachikondi, osati wodzikonda iyeyo. Amene tinawowa amadzikonda iwowo. Panopa katundu m'mashopumo tabwerera. Ine ndimaoda bathing towel. Pano bathing towel apita Mutharika naisiya ili pa 250, koma panopa ili pa 500, komanso sikubwera. Amwenye aja akati atsitse makontena, angokweza ma value, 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 alepha kutani kutsitsa. Moti wandichoka kutapo, ndavulala mwendo, menyana katundu, dziko sizikuyenda. Mwina atatira kuti katibwerera mbuyo papita omwe aja, katisankha wina, koma akhale president wachikondi, okonda dziko lake. Chimene timachiona imene ndi chofunikira kwambiri. Pali maganizo ena anthu akunena kuti mwina atayesako mtsogoleri wachinyamata kapena wachizimayi amene inuyo mukuona kuti titani? Nkhani achinyamata tikhoza kusankha, koma tisankhe wodziwa kulamulira anthu, osati wodziwa iye kupanga za iyeyo. Fatikhoza kungosankha mwaumbulembule, koma Ambuye atithandize tisankhe munthu wokonda dziko lake, kakhala wachinyamata, kakhala mayi, kakhala wachikulire, koma akhale wodziwa chimene akutani akuchita, ndiye ndi wodziwanso kuti anthu amafuna chani dziko langa. Eya, kuona kuti ife Malawi mwathu muno munthu kupanga bizinesi adzipindula, akalima akhale ndi chakudya pakhomo pake, ndalama imatikwanira. Koma osati kuti munthu akapanga bizinesi apeze kuti bizinesi imene choti agule chimanga ipeze kuti 50 chakuti. Munthu wapanga kabizinesi kang'ono samafikira mwina kwende 200,000 ka 100,000 alipire nyumba ndi chakudya chodula. Kwathu kuno chimene timachiona chophweka kukhala ndi chakudya mnyumba chokwanira, kabizinesi kachaka kupezeka, zimatichitira ubwino. Ndikasankha president wachikondi, dziko lathu limayenda, atibwerera mbuyo. Tikanapempha mwino lapita omwe aja atangopitizako, adzasankha wina koma wachikondi, wokonda dziko lake. Awawa ndi ineyo andipweteka, kwa ineyo andipetsa kuwawa. Dzina lijaso, mayi? Ineyo ndi mayi Thomas, machokera kwa Chisapo. Choyambirira ndimafuna kuti ndikudziweni dzina komanso kuti mumachokera kuti. Ine ndili Ndakawala, ndimachokera ku Area 25. Nkhani tikukambirana apa lero ndiyokhudza kusankhanso atsogoleri ena kumene kuchitike chaka chamawa. Ngati mayi, mukadakonda kuti kupita chitsogolo adindo amene tingasankhe akhale otani, ndi cholinga chokuti dziko la Malawi litukukebe? Kumbali ya ineyo, timene ndikuonera zinthu panopa sizili bwino kutengera ndi mbuyomu. Ngakhale ndili wachichepere, koma zinthu sizili bwino chifukwa adindo athu ambiri tikumatha kuwasankha kutilonjeza maderamo. Panopa ayamba kale kampeni kutilonjeza kuti azatipangira zakuti zakuti, monga ndinali ngati chakuntaja uko, ana skulu akupanga self boarding. Kuwafunsa kuti bwanji kunoko kulibe olo skulu inake ya boarding yokuti angakuyikeni, akupezeka ana achisikana akukhala self boarding. Kodi ana amenewo angaphunzire? Akuzimira paokha, akapanga rent paokha, koma ana akulimbikira sukulu, ana akazi, eh? Ndiye ma MP athu akumapezeka zimene chasakuti anisakukwaniritsa. Ndikupempha Amalawi anzanga, tiyeni tisankhe adindo osati ongotinyenga pa nthawi imene tavotera, after 5 years popanda cholongosoka. 2024 inoyo akamayamba kampeni, tisalolere kumatinyenga ndi 2000 kapena nsalu kapena zipewa zimene zijazo. Timagula mavoti athu a 5 years. Pa 5 years timakhala tikuvutika, timalima. Pano pafetereza mukuziwa 90,000, ena 70,000. Munthu wamuza ukanika kupanga ganyu. Kodi anthu amuza angapangane maganyu okhawo? Sizingatheke, akuyenera fetereza uja. Malawi ndikuona ngati kwambiri imadalira chimanga. Popanda chimanga ndikusakhalira zinazi zimatha kuchitika, koma chimanga chikuyenera tikhale pa namba 1 mene ankapangira Kamuzu nthawi imeneyo, eh? Amayeso safetereza teka pa 4000, munthu wamuzi alime, akalima akagulise, mwana apita sukulu, ndoti zikosoluta panopa palibe chimene chikuyenda. Ndathokoza kwambiri, mayi wanga. Dzina ndi? Ine Linda Kawala, kuchokera kuchokera 25. Ngati mwatsegula kumene kanema wanu, mukuonera ndi kanema wa Times, ndipo tili mkatikati mwa programu imeneyi yadangalanga. Mu programu yathu yalero yadangalanga tikukambirana zakusankhanso adindo pamene chaka chamawa cha 2025 tikhale tikuponyanso voti, kuti kodi anthu akuyembekezera adindo otani, komanso nanga zipani zitani ndi cholinga choyika adindo oyenerera otakhoza kulamula dziko lino. Ndiye panopa ndili mkatikati mwa mzinda umene wa Lilongwe, ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Anthu ena ndi amene mukaona kumbuyowa kuti tichezebe pano. Ndiye tikupitirira ndi programu yathu. Choyambirira ndikudziweni dzina. Ine ni Mphaso Kaunda. Ino mmachokera kuti? Ndimachokera Kawale 1. Nkhani ili apa ndiyokhuza kusankhanso adindo mu chaka chimene cha 2025. Titani ngati Amalawi? Amalawi, Malawi inalenso pano pakudziwa kuti tili mu nyengo yowawa, and tinavota 2019 ndi chiyembekezo kunena kuti tikhoza kuyenda chitsogolo. Koma mutati mufunse wina aliyense, mene mwafunsira pano, maganizo anthu ena alinso omvera aliso akamba mbali yake. Nkhani ndoti Mmalawi nayenso pano akudandaula ndipo akulira, and kulira kwa Amalawi, komanso ndiyakumbutsa Amalawi kunena kuti timakopeka ndi zinthu zimene timayiwala. Zaka 5 ndi zochuluka, timayiwala. Pano payamba kale kulubwalubwa mmakukamo, akuanamiza anthu, ah, mukativoteranso, mafuta akwera pa sitima, zokudya tisisa, ana sukulu. Ndizaboza zonsezizo. Sukulu ya boma inali yaulere. Pano pa ana ambiri makukamo angokhala akuopa 1000. Mwana osauka apite sukulu ya boma akalipira 1000? Zochitika pamene zikuchitika zambirimbiri pano pa Mmalawi inalense moyo wake ndowawa. Chimene ndingathe kuwafotokozera Amalawi nati tikamakamvota munthu, samavotere chisoni, tisamavotere kumuziwa, tisamavotere fali mtundu wa mtundu wanga, koma tizitenga atsogoleri amene tikayika pa mpando dziko lathu lipite kutsogolo. Tili ndi zaka kha 60 chakuti zimanenedwa zija, mutati mfufuze, dziko lathu sili losatukuka. And Amalawi kuno munomo ndi mulilo kuti mufunse ulovenda wena alisi pano pali mavuto. Katundu apeza mtengo wina mmawa, mtengo wina mkuja, mtengo wina. Masogoleri amene tinavotera mipando alimo muno. Zonse zija Amalawi amene timamva kuwawa ndi pamene timavota, iwowo akusangalala, alawasi amayenda amene angayendere, sitimadandaula. Koma tikudandaula ndani kodi? Ndiye chenjezo langa lona kuti achinyamata amene angabwere poyera kuti kavotere tiyapasa mulalo, chifukwa mwina tikavotera achinyamata akhala ndi nzeru za fresh, mwina dziko lathu kupita chitsogolo. Chachiwiri, panopa tikuona kuti tsopano chisankho chikuyandikira, and wina anesa kuti